Herkese merhabalar, ben Neşe. Mutfağıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi gayet iyi ve sağlıklıyım. Yavaş yavaş da olsa toparlandım. Hepinizin beni merak ettiğinizi yorumlardan gördüm, okudum. Hepsine de tek tek dönüş yaptım. Çok seviyorum sizleri. Gerçekten benim sizler için ne kadar değerli olduğumu o yorumlarda bir kez daha görmüş oldum. İyi ki varsınız. Bugün çok kolay ve çok beni yormayacak bir tatlı yapacağım size. Aynı zamanda sizler de yaptığınızda sizler de yorulmayacaksınız. Marshmallow tatlısını yapacağız. Tatlı da denilemez aslında. Böyle hani tatlı kriziniz gelir, evde ne varsa böyle 2 malzemeyle hemen 5 dakikada yapabileceğimiz kolaylıkta. Dilerseniz malzemelerine göz atalım, sonrasında yapmaya başlayalım. Yaklaşık bir paket sütlü çikolata, bir pakette bitter çikolata tahtanın üzerinde güzelce minik minik doğrattım. Bir de 200 grama yakın marshmallow. Ben bir paket almıştım. Ne kadar gerekiyorsa o kadar kullanacağım üzerine. Bir de en son fırından çıktıktan sonra bildiğimiz klasik bisküviye ihtiyacımız var. Bisküviyle böyle çikolatasıyla beraber yiyeceğiz. Öncelikle fırın kabımı yanıma alıyorum ve içerisine minik doğratmış olduğum bitter çikolatalı ve sütlü çikolatayı şöyle fırına dayanıklı kabın altına, tabanına yayıyorum. Bu kadar yeterli. Üzerine de marshmallow. Eğer büyük marshmallow alırsanız 2'ye bölmenizi tavsiye ederim. Fırınımı önceden 180 dereceye ısıttım. Normal. Bir 6 dakika boyunca üzeri nar gibi kızardığını gördüğümde artık çıkaracağım. Kontrollü bir şekilde. Evet. Bunu hazırladım. Şimdi bu kenarda dursun. Çünkü hala çikolatam var. Gerçi çikolata kalabilir. Hava almadığı sürece hiçbir şey olmaz. Başka ayrı bir fırın kabına tekrar çikolata koydum. Birazcık daha bol bol olsun bu sefer. Ve yavaş yavaş yerleştiriyorum. İstiyorsanız tek tek, istiyorsanız direkt üstüne koyup hemen fırına verin. Ve artık ikisi de fırına girmeye hazırlar. Dediğim gibi 180 derecede 6 en fazla 7 dakika diyorum. Ama kontrollü bir şekilde üzerinin kızardığını gördüğünüzde çıkarabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi 5 dakika sonra çıkardım. Biraz ılısınlar. Daha sonra tadına bakacağız. Ve işte böyle bisküviyi batırıp güzelce ağzınızı yaka yaka yiyebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bu kadar kolay ve vazgeçilmez bir tarif olacaktır sizler için. Lütfen tüketirken dikkatli yiyin. Alışkanlık yapabilir. Marshmallow tatlımızı yaptık. Gerçekten hem kolay hem de lezzetliydi. Ama çok fazla abartarak lütfen tüketmeyin. Her tatlıda olduğu gibi ne kadar az yesek o kadar iyi bizim için. Sadece insanın canı çektiği için aslında tatlı yiyoruz. Yoksa herhangi bir faydasının olduğunu düşünmüyorum. Umarım bu videom sizlere açıklayıcı olmuştur. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyor. Eğer ki kanalıma ilk kez geldiyseniz lütfen içeriklerime göz atın. Eğer hoşunuza giderse abone olmayı ve abone ol butonuna bastıktan sonra bir de minik bir zil çıkıyor orada. O zile de basmayı ihmal etmeyin. Haftanın 2 günü yeni videolarla sizlerle olmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.